Helo bawb. Helen mae'r grino dwi a dwi'n 15 mlwydd oed. Dwi'n byw yn y Gaiman yn Patagonia, ond ces i fy ngheni yn Rhyfelin Tiwbwt. Dwi'n mynd i'r goli cam o'i lle dyn ni'n mynegu dosbarthiadau Cymraeg, ond dechreuais i siarad yn y tŷ pan oeddwn i'n fach. Dwi'n diolchgar iawn am fy nheulu sy'n siarad yr iaith, yn enwedig fy mam, Sylvia Baldor, a fy nhad, Eric Green. Wrth gwrs fy mrawd hefyd yn siarad Cymraeg hefyd. Dwi'n dwlu am ganu'r delyn. Dysgais i yn yr ysgol gerdd y Gaiman. Hefyd dwi'n chwarae ffidl ac ychydig bach o'r cello. Pob tro y bydd yn y cyfle, dwi'n mwynhau canu a dawnsio dawnswedd Cymraeg. Dwi erioed wedi bod yng Nghymru, ond baswn i'n caru mynd. Roeddwn ni wedi cynllunio mynd eleni, ond, wel, dyma ni yn aros yn y tŷ.